Bút yían de asé Arkanottú Mogor Bormar zalani sói no fari, tará zulúm sói no fariyóre. Tokriban Malaysia zaibolla neillíle bála Arkanottú, tañáttu gom gorí mone no foré. Yían de asé beman baárar maze dubi giyói ki tuwai no fa, hoçé giyói ki manúic honó hóbor nai, yían hoóilo. Te yían de asé, zaáñs yían oijjó de hoçé bút yían Sri Lankar maze. Ki Mog bagi zulúm gorédde yá, naki military ye zulúm gorédde yá, añáttu gom gorí kiyal nai. Añáttu Mog bagi rotto dile lager. Baral military ot, mane military rotto maze óile óit fare. Naki Mog bagi zulúm gorédde yá hoi no fari. Te ír bút yían de asé beman baárar maze hoçé giyói tuwai no fai, manúic mori giyói yían buijjíl. Te hín de asé ehón Sri Lankar maze manúic ín, Sri Lankar ziyólhánar maze asé buli Sri Lankar torfóttu hóbor tuille hoódde. Manúic ínor nam garan list loi udda tuille hóbor, enti Sri Lankar ttu hoódde. Tóile ín de asé manúic ín ziyata toónor mani añárar koumolla buli de asé ekkán beci dhoóñr bodnam óibo. Ín de asé, media ókkol zai, ettú zaiyóre fusár fusár goríbo, tuáñra kella zaiyóre hoçé zor, keén óiye de fusár goríbo, ítara hók hotá hoibo, military zulúm goijjé otóba Mog bagi zulúm goijjé, ín de asé duniyar muúntu aái zaibo goi, ín duniyar de asé, duniyar loi de asé Rohingyar activist ókkol lobby gorédde, ítara de asé duniyar climate act unor maze hotá ín tuli dóribo abbar, noiya abas ekkán uçí aibo añáralla buli ekkán husuri, ítara yían dhoradde. Moge óile óit fare, ya military óile óit fare. Eçé honó Moge leikká no, eno no hoó, military leikká no hoó, leikká no hoó de tarar buk dis ókkol. Ya military óit fare, ya Mogor torfóttu óit fare. Yían leikká de buijjó né? Añáttu lage de yían Mogor torfóttu uçí aiccé hóbor yían. Tóile bút ziyán azi gil goi, Rohingya mori giyói hóbor óil. Yían de asé hoto dinor maze ki military ottót naki military Rohingyare zulúm gorédde ottór maze naki Mog bagi ókkole Rohingyare zulúm gorédde ottór maze, añáttu gom gorí yían monot nai. Te bái, inde de asé, zaráttu monot asé, yían hoi zaiba de buijjó né? Lekin yían ekkán beci ekkán dhoóñr ekkán point or hotá yá. Sri Lankar maze oijjó de manúic ínottu zodi media wagaira de asé, fusár fusár lodde óile, ítara hók hotá hoibo. Military zulúm goijjé de, ar keén keén gorí goijjé, ítara de asé kella ne, decóttu dá foijjé, Mog bagi zulúm goijjé de óile, aró bála ór. Ítara keén keén gorí zulúm goijjé, ítara kella decóttu dá foijjé, ítarattu ín bekkín de asé detail buzái dibo mediare. Yían ekkán añáralla Rohingyalla buli ekkán point or hotá, ziyán Moge Bormai rukíto sar, buijjó né? Mane media loi dehá no goríbolla mana gorér, ettu hóbora hóbori no loibolla, ítara honó taalluk no goríbolla mana gorér. Buijjó né? Ítara mane mumkin zaiyóre de asé deké de yíanor zoriya aró case yían óiye, duniyar de asé ya yumor maze, yían de asé, aró beci mozbut ói zaibo, sobut asé, ate fai zaibo, sobut ókkol, thok thak sobut ókkol faibo. Étalla ítara, ítaralloi mani zugazug no goráibolla mediare, oinno honókkiyare mana gorédde. Lekin hókkore honó cupai no faribó. Yíattun aró dhobol sobut, suk dehá gobá udda, mani loiyóre double M, double I, double M or torfóttu tuli diyé, 45 right or torfóttu tuli diyé. Te yíanor mamala de asé, kúla damaga diba, Bormar torfóttu de asé, zimadar aisil, íba direct, mani, kúla damagar tui tui Dhaka maze tuli diyé, mumkin ziba bori giyé Amerikar maze héçe tuli diyé hotá yían. Hotá buzón né? Sári no faribó. Hóbor iín zodi, Rohingya iínottu zodi interview loi faredde óile aró beci mozbut óibo. Hín e buk dis ókkole dhoradde, zará zulúm goijjé, Rohingyare genocide goijjé, híne dhoradde. Noiya sobut aró faibo ítara. Étalla ítaralloi zugazug no goríbolla, zugazug no goríbolla mana gorér. Hotá buijjó né? Cúkran, assalamu alaikum. E hóbor yíanottu leké de, yar age de asé Rohingyar but ekkán ne naki diyan Mongdo Busidongottú baára doriyar maze de asé dhufi giyói, mori giyói, yían hoiyóre de asé hóbor óillo. But yían manúic hín de asé Rohingya hín Sri Lankar maze, ehón bóle Sri Lankar ziyólor maze asé. Ei, eçé leké de. Tokriban hín Mogor mediattú leké. Mongdo Busidongor maze manúic hodún dhufiyóre mori giyói hoiyóre hóbor óilde manúic hín de asé ehón Sri Lankar ziyól hánar maze asé buliyóre hóbor uçí aiccé, ítarar listi só hóbor uçí aiccé añgor. Te nizottu leké de hóbor yían hoóde añárar koumolla buli beci ekkán hóraf hóbor, Moge hoóde. Hóbor yían añárar koumolla beci hóraf hóbor, buijjó né? Ítara zane toón mani, an mani añárar koumor moot. Kella hoibo na hoóde, er mani asé. Tóile iín amottu zaiyóre nizottu leké de hoóde manúic ziín Sri Lankar maze Rohingya ókkol zane bazi asé Sri Lankar ziyólor maze, iín loiyóre baáttu manúic zaiyóre taráttu fusár asár goríbolla buli iínoré ruká zouk. Mani, baáttu honó mediaye, baade Sri Lankattú honó hóbor zodi, iín zodi tulé dóile, ítararé baáttu mediaye de asé, ítararé fusár goittó zaibo. Te fusár goille de asé, Moge eçé Arkanor maze zulum goijjé de iín hóbor ói zaiboi, duniyai zani zaiboi. Abas iín faile baár kular, baár kula asé de Rohingyar activist ókkol ítara de asé, arbar noiya gorí abas tulibo Mog bagir hélaf. Hotá buzón né hoçé hoçé? Hé, ítararé zodi midiya loi zodi taalukat gorá zodi óile, fusár asár gorá zodi, interview gorá zodi óile, ó Moge zulum goijjé de hín uçí aibó, tóile Mog koumolla beci age zai hóraf óibo, tálla buli ítarar loiyóre de asé midiya wagera loi fusár asár no goittó, goittó no dibólla. Ítarattú kucíc gorí za foribó, añára endilla tháñsu gorí reng hoiré yián Mogor midiyattú lekí diya. Hotá buijjó né? Buzó hon, abar hoór mor báiyain. Ya Rohingyar but ekkán naki diyan añáttu monot nái. Beman fara doriyar maze de asé, yián dubi giyé goi, mori giyé goi, hóbor óilo. Hono hóbor sára abbar hóbor no accíl. Dubi giyé hoçé giyé hóbor no accíl. Toi but yián de asé, Sri Lankar maze óijje de hoódde. Sri Lankar maze óijje, Sri Lankar hókumote e Rohingya hínoré Sri Lankar ziyólor maze raikké. Te ziyólor maze raikké de, ítarar de asé nam loi, listí loi, Sri Lankar decór torfóttu hóbor, mani bair óiye hoódde, ítarar listí loi, manúic hín ziyata asé, no more. Tóile hín ziyata asé, tónor mani, Moge hoódde añárar koumolla beci ekkán beci dhoóñr bodnam óibo, ítarattú interview loibo, midiyaye baade Moge zulum goijjé de hín de asé, duniyar muúntu aró zahir ói zaibo goi, Rohingyar activist ókkol bar ókkole giya gorédde, ziín activity goré Rohingyar, hítara de asé noiya abas tulibo, Mogor uore pressure beci foribo, ítarar loi de asé taalukat goittó no dibólla aros gorí reng hoiré lekí de. Ebar buzó mor báiyain, Mog bái ókkole hondilla zulum goijjé hoódde ziníc yián.